Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, keumbali geutanyoe meurumpok óh lheueh tapri siat watée nyan, yaitu tasambot uroe raya Aidil Adha. Dan alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe lanjutkan, walaupun dalam keadaan agak reumang-reumang that nyan. Mantong hék dibilang. Walaupun demikian, peue geukheun beuet bék cit putôh. Mudah-mudahan nyang geutanyoe kheun nibak malam nyoe na manfaat jeuet keu iéleumé di dalam keuhidupan geutanyoe. Idéh nyang ka likot bék na salah teuntang tata cara mengkasarkan sembahyang. Jadi, geutanyoe nyang jak musafir, perjalanan yang mencapai paling kureueng 82 kilometer. Paling kureueng. Walaupun na pendapat nyang di ateueh nyan, maka di dalam perjalanan nyan geutanyoe ka jeuet untuk tajamak sembahyang juga takasar sembahyang. Tajamak berarti tapeusapat antara sembahyang luhu deungon asar bak watée nyang saboh. Kemudian kasar, sembahyang nyang peuet rakaat tajadikan menjadi dua. Jadi, nyang jeuet talakukan jamak ataupun kasar khusus bak sembahyang fardu. Luhu, asa, maghrib, isya, dan suboh. Jadi, meunyoe suboh, jamak tidak boleh, kasar pun tidak boleh. Jadi, nyang jeuet takasar hanya sembahyang nyang peuet, nyang jeuet tajamak luhu ngon asar, maghrib, dan isya. Jadi, khusus bak sembahyang nyang farzu. Hanjeuet tajamak bak sembahyang nyang kon peureulée. Teuma bila sembahyang Jumat kon peureulée? Jumat peureulée peue hana? Peureulée. Sembahyang Jumat bak watée luhu. Kemudian sembahyang asar bak watée droe keudeh. Jeuet tajamak. Isya bukon Jumat peureulée. Sembahyang asar juga peureulée. Digeulantoe tapeubuet sembahyang luhu, digantilah dengan sembahyang Jumat. Dua rakaat sembahyang Jumat, kemudian nyang dua boh teuk yaitu pada rukun khutbah Jumat. Jadi, maka jih geutanyoe nyang deungoe khutbah bék teungeut, nyan saban lagée dalam seumayang. Dua rukun khutbah nyang geubaca lé khatib nyan bukon geukira dua rakaat, kemudian dua rakaat teuk dah seumayang Jumat, jumlah peuet. Nyang jeuet keu peurtanyaan, seumayang Jumat juga peureulée. Meunyoe seumayang nyang laén luhu ngon asar jeuet tajamak. Cok luhu keudeh taseumayang bak asar, atau asar taseumayang keunoe bak luhu. Adapun bila seumayang Jumat kon wajéb cit, ék jeuet teuma tajamak? Peurtanyaan muphom kah? Kira-kira ék jeuet? Meunyoe seumayang Jumat nyang jeuet jamak takdim, jamak takhir nyang hanjeuet. Peue makna jamak takhir? Jumat reuncana dan dipeubuet bak asa. Nyan nyang jeuet. Toh si nyang jeuet asa tarék keunoe bak Jumat. Abéh seumayang Jumat, sengaja lôn seumayang peureulée Jumat dua rakaat, lôn jamak serta asar karena Allah Taala. Abéh seumayang Jumat dua rakaat, lé geutanyoe langsong seumayang asar. Jadi, bék sampai ipaseue deungon sikureueng-kureueng dua rakaat. Meunyoe ka ipaseue lé sikureueng-kureueng dua rakaat, maka hana lé geukira mualat. Jadi, kiban abéh seumayang luhô, kemudian diselangi bék sampai troh ukuran dua rakaat sembahyang yang sederhana. Hai, hana bagah that pih, hana meulek that. Kemudian langsung tamong dalam sembahyang asar. Jadi, bila jamak antara sembahyang Jumat dengan asar, yang jeuet hanya jamak takdim. Kiban jamak takdim, asa tapeubuet keunoe bak Jumat. Jamak takhir hanjeuet. Kiban cara tadi Jumat keudeh bak asa, ka lé watée roh. Ya, meunan. Syarat kasar na lhée peukara geupeugah. Jadi, hanjeuet kasar langsung, beumeucukupi lé lhée boh peukara. Peukara nyang peurtama, taulang lom nyang ka u likot ideh nak meusambong, yaitu tapeubuet seumayang farzu beu di dalam waktu. Meunyoe ka tapeubuet di luwa watée, maka seumayang nyang keudua geupeunan qadha. Kiban phom? Seumayang kasar beu tapeubuet dalam watée. Cuntoh, seumayang luhô poh padum abéh sigra? Poh 4 kureueng padum? 10. Keu cuntoh, nyoe keu cuntoh. Keu cuntoh, meuseu abéh seumayang luhô poh 4. Nyoe cuntoh, poh 4. Keumudian lé geutanyoe kana bunoe reuncana taneuk jamak seumayang luhô bak asar. Jadi, seumayang luhô lam peurjalanan, beu tadong. Taniet laju bahwa seumayang nyoe akan tapeubuet keudeh bak asar. Syarat jih barô jeuet takasar dua boh seumayang nyan, yaitu luhô dan asar, beu dalam watée. Phom-phom, bila taseumayang luhô nyoe lam watée asa. Óh watée taseumayang asa, ka iteubiet watée asa, nyan han sah. Óh ban ka han sah kiban, luhô nyan geukira keu tunai, adapun asa nyang ka iteubiet u luwa geukira qadha. Óh ban ka geukira qadha kiban Teungku, peue kiban ka keudesya teuh. Jadi kiban barô sah dua boh seumayang nyang takasar nyan beu dalam watée. Jadi bék ban tapike alah musafir, kon jeuet tapeutunda-tunda seumayang. Meuleuhô jeuet peubuet ho bak asa. Adak asa kon jeuet peubuet cit rab maghrib. Ha, meunan phom. Jeuet, cuman bék sampai teubiet luwa watée. Meunan bék ka geubi keuringanan dalam musafir, tapeubrat-brat peuringan lom indayôh. Nyan nyang pertama. Putra pertama, syarat kasar bunoe beu tapeubuet dalam watée. Syarat yang kedua, berniat akan kasar itu dalam takbiratul ihram. Maka jika ia berniat akan tamam, niscaya wajib ia tamam. Dan jika ragu ia adakah ia berniat kasar atau berniat tamam, niscaya wajib ditamamkan. Syarat yang kedua, dalam kasar sembahyang, yaitu beuna taniet kasar dalam takbiratul ihram. Ketika tabeuet jaroe, taseumbahyang leuhu, sengaja lôn seumbahyang peureulée leuhu dua rakaat qasran. Qasran, lôn peuét, lôn peupeuneuk karena Allah Ta'ala. Dua boh rakaat ka seumayang wali. Hanya assalamualaikum, assalamualaikum, bak warong Padang yue kah? Dua boh rakaat. Tapi syarat jih beuna niet kasar. Sengaja lôn seumayang peureulée luhu dua rakaat lôn kasar karena Allah Taala. Teuma bila taniet tamam sempurna pada pertengahan sembahyang, baru rencana neuk kasar, nyan hanjeuet lé. Watée takbir pertama, takbiratul ihram, Allahu Akbar, sengaja lôn sembahyang peureulée luhu peuet rakaat karena Allah Taala. Sembahyang ju. Kemudian deuh takalon ngon tikeue bak that lheueh jih. Ha, rukok ka bunoe kahwa nyoe contoh. Ka kheueh rencana taneuk peuét dalam seumayang, jeuet? Han, karena dalam takbir bunoe rencana neuk peubuet peuet, maka tetap peuet. Nyan syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, bahwa jangan ia mengikut dengan orang yang sembahyang tamam, sama ada imam itu mukim atau musafir. Maka jika mengikut akan orang yang demikian itu, niscaya wajib ditamamkan sembahyangnya itu. Geutanyoe nyang kasar hanjeuet taikot ureuëng nyang peubuet sembahyang sempurna. Ureuëng mukim inan, teungku imum inan, teungku imum syik inan bak seumeujid geutanyoe piôh. Ka teuntée lé ureuëng nyan seumayang lagée biasa, han mungken jak kasar-kasar, karena memang nyan teumpat droe geuh. Geutanyoe reuncana taneuk peubuet peuét, maka hanjeuet ikot ureuëng nyang peubuet seumbahyang sempurna. Teuma meunyoe taikot kiban teungku, meunyoe ka taikot teutap beuseumbahyang sempurna. Nyan kupon. Kadang dalam até bunoe, "Alah, ilôn hai ko seumbahyang dua-dua rakaat." Hana gét meurasa. Bah peuet nyoe guleh. Antara peuet ngon dua leubeh gét dua. Leubeh le seumbahyang, apa kheun? Leubeh le pahala peubuet dua rakaat ketimbang peuet. Hai tanyoe kadang kon kureueng-kureueng meurasa. Beureukan sabe kupeubuet peuet. Nyoe bang kudong inoe sigli sigoe ka dua rakaat, sang nyoe kureueng gét timang. Hana gét paih sang. Padahai le pahala nyan. Jadi kiban teuma syarat nyang keulhée, tanyoe nyang reuncana taneuk kasar, hanjeuet taikot ureuëng nyang seumbahyang sempurna. Nyang ka teuntée, kiban ka teuntée, tadong bak saboh seumeujid. Nyang dai imum pane geutanyoe, ka ureuëng inan. Maka yakin teuh meunyoe ureuëng inan nyang dong imum, pasti gobnyan peuet meunyoe leuhô. Insya tapiôh, peuet cit. Nyan cit yakin teuh bahwa meunyoe ureuëng inan dong imum pasti peuet. Ilôn reuncana keuneuk kasar, bèk ikot gobnyan. Pat tadong, tamita sagoe deh. Oh, ilôn beu-o kukasar neuk seumbahyang sempurna. Ha, jeuet ikot inoe upu. Alah, hai dua-dua, hana gét paih sang nyoe, bah kudong peuet keudeh, akeuh ikot gobnyan ju. Seumbahyang sah? Sah, hana buku. Bèk enteuk reuncana jak pasah, bukon? Jak parak. Igoe nyan peuet. Tanyoe dua, watèe duek tasyahud awal, itanyoe niet teuh taduek tasyahud akhir. Sabab reuncana dua itanyoe gobnyan peuet, hanjeuet. Jadi hanjeuet parak, pakon hanjeuet parak? Karena dari dasar kon han geubi ikot. Meunyoe ka taikot, teutap seumbahyang peuet. Pat teuntée kadang bang Mansur woe keudeh Medan. Nyang dua rakaat bèk peuet. Ilôn peuet kiban, hai jeuet cit. Teuma teuteh sigoe dua, kiban ék meunyum, ék mangat peurasaan. Tapi meunyoe phon peubuet, agak kureueng pukon. Kureueng mangat sang-sang. Beureukan peuet nyoe ka dua droe. Rakaat keudua ka saleuem. Lagèe kureueng mangat sang-sang. Tapi bila memang ka biasa lam peurjalanan, itanyoe kon meunyoe na sithon sigoe tajak musafir. Ma meunyoe ureuëng lam musafir nyan sering, maka leubeh mudah untuk geukasar seumayang demi gobnyan peurjalanan dalam musafir. Karena lam musafir, apalagi supir, Supir, lam supir moto nyan na ureuëng sakét, na ureuëng cirét, na ureuëng meukarat, na macam tu. Maka sangat neubi keuringanan dalam agama untuk ureuëng musafir. Nyang keunyan, jadi lhée boh syarat untuk dibolehkan qasar. Nyoe kon jamak, qasar. Jadi bék salah-salah muphom, syarat untuk jeuet qasar. Peue qasar? Dari peuet peubuet dua. Pertama, beutapeubuet dalam watée. Nyang keudua, nyang keuban padub ngon naleueng ateueng. Nyang keudua, beuna taniet qasar dalam takbiratul ihram. Allah, ya, beuna niet qasar, singoh lôn seumayang peureulée leuhô dua rakaat, lôn qasar karena Allah Taala. Ka dua. Nyang keulhée peue lom? Bék taikot ureuëng nyang seumbahyang sempurna. Lhée boh syarat. Nyan ilée na muphom ataupun na pertanyaan? Meunyoe Maghrib kiban takasar? Maghrib laén. Takasar bak dua ai. Ilikot idéh, sigohlom tamong dalam pembahasan syarat untuk dibolehkan kasar, idéh likot beu nyang peuet. Karena kan kasar nyan peuet, peuet dari teuh, dari nyang peuet. Berarti meunyoe nyang peuet leuhô, asar, isya, lhée boh. Seulaén daripada lhée boh seumayang nyan, hanjeuet kasar, tapi jeuet jamak. Beda kasar ngon jamak, meunyoe kasar peubuet dua rakaat dari dasar peuet. Meunyoe jamak peubuet peuet, teuma peusapat seumayang sagai. Leuhô ngon asa tiga dong. Hah? Seumayang nyang jatah droe leuhô peubuet bak asa. Jadi sigoe dong dua boh seumayang lapan rakaat. Nyan kah nyang geukheun jamak. Meunyoe kasar, dua goe dong jih. Leuhô teutap piôh, tapi dua. Asa tapiôh lom, tapi dua jih. Kadang meunoe na ureuëng nyang han meurasa hak ék keudroe kuat tadi seumayang leuhô keudeh bak asa, kubuet bak taroe ju. Mang kukasar mantong, jeuet cit. Koh, lagée meuhi tasang meupeumaén-peumaén kah? Ban leuhô kana watée, meunyoe bak thé kaméng meuleupung haba. Dua rakaat seumayang leuhô bak watée droe. Ka si, nyoe meukarat that-that nyoe taék moto ju lom. Kadang na ureuëng nyang hana that meurasa, gobnyan yak leuhô nyoe yak tiek keudeh bak asa. Ka keuh seumayang tamong ju lam meuseujid, peubuet dua rakaat. Nyoe ka beureh, buyak taék moto lom. Ha, jeuet cit. Nyang keu nyan sagai beda kasar deungon jamak. Nyoe bak pajoh bu tadingat Bang Li. Apa deh? Teutajak keu geujiôh keudeh kah? Asai ka poh 12 nyan laju tinggai di kubu. Tapi watée leuhô? Nyang keuban. Nyang gampông. Kemudian disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimallahu taala di dalam Ihya Ulumuddin, dan ditambah oleh setengah fuqaha akan syarat yang keempat. Jadi, na syarat yang keempat, bunoe lhèe. Jadi, lé Imam Ghazali neutamah syarat yang keupeuet, hendaklah mengetahui akan harus kasarnya. Jika mengkasar atau menjamakkan sembahyang itu, padahal ia jahil akan harusnya itu, niscaya tiada sah kasarnya dan jamak. Jadi, syarat nyang keupeuet, tanyoe nyang reuncana taneuk jamak seumbahyang atau taneuk kasar seumbahyang, beumeungeutahui bahwa bagi ureuëng musafir dibolehkan dalam agama untuk jamak, untuk kasar. Pat tamuphom, nyang keuneuk tabeuet lagée nyoe. Teukeudi tapeugah, gobnyan geubeuet sama sekali tan. Geuék jih moto sayang geutanyoe. Lam ulée gobnyan hana geuteupeue bahwa bagi ureuëng musafir, jeuet jamak, jeuet kasar. Ban troh bak saboh teumpat, kareuna igob ijamak, kareuna igob ikasar, meujamak di gobnyan, meukasar di gobnyan. Jadi, kon dasar peumahaman jeuet peubuet ét bagi ureuëng musafir, maka han sah. Hah? Nyang keu ureuëng kiban tapeugah, ureuëng jahé. Ureuëng jahé jak beuet hana. Maka bila teukeudi geukasar atau geujamak, sedangkan huköm hana geuteupeue gobnyan. Lagée kiban tapeugah, ureuëng tamong Islam hana geuteupeue lom huköm bahwa dalam agama Islam na puasa. Gobnyan padahai geutheun droe ka dari suboh sampai poh 4. Tapi hana geuteupeue, rupa jih lam Islam juga diajarkan untuk berpuasa, maka hana pahala. Pakon? Karena dasar jih hana mengetahui. Maka saban lagée ureuëng nyang jahé bunoe, bila hana mengerti khusus bagi ureuëng musafir jeuet jamak, jeuet kasar, maka bila geupeubuet gobnyan han sah. Bagi soe si nyang sah? Bagi geutanyoe nyang tateupeue huköm bahwa meunyoe ureuëng mukim han jeuet jamak, meunyoe ureuëng mukim han jeuet kasar, meunyoe ureuëng musafir jeuet jamak, jeuet kasar. Tateupeue huköm nyan, tapeubuet teuk barô sah. Ah, meunan. Saban lagée tamusafir deungon tujuan nyang hana jeulaih, nyan juga han sah jamak, han sah kasar. Kiban hana jeulaih, hom, ho na jak droeneuh apa, hom ka kujak ju. Ho nyang troh-troh gata palak aku i rumoh sabe. Ha, Indomie kupuwoe pupau likot moh, sakét that-that ulée, nyoe bak kuat meuranto siat. Jak meuranto siat. Ho nyang troh-troh hom ka kuguti ban moto ju. Nyan ék jeuet kasar? Ha, jamak juga. Anjir si pakon, karena tujuan jih hana jeulaih, hana muho. Jadi syarat kasar dan jamak beujeulaih tujuan. Ho tujuan. Bila ka meuho, barô jeuet kasar, barô jeuet jamak. Lagée ureuëng beungéh, ureuëng beungéh ka meunan. Geuék jih moto, hon na jak, hom ka troh, hon troh, troh. Palak geudatai rumoh. Ka geujak geubeuki ka seunang bang geujak. Bang geupiôh bak saboh dakwah ka tan hen. Bang ka hana péng, ka pikeran lom. Ada kuwoe u rumoh, hom pih ada tuntu-tuntu, bu, na meusaboh pingan. Ya, le brat beungéh ka woe u rumoh lom. Bang geubuka pintoe lé ureuëng inong geupike, "Soe pu miong tuk-tuk." Bang buka pintoe, oh, soe dah. Langkah u dalam, untông geuh ka ureuëng inong. Kampung kupung. Poh padum Isya? Nyoe agak leumoh uju Melayu. Jadi, padub boh syarat kasar bunoe? Taulang-ulang lom, nak gét meulengket. Pertama, sembahyang kasar nyan beupaih bak watée. Nyang keudua, beuna taniet kasar bak takbiratul ihram. Nyang keulhée, bék taikot tanyoe nyang kasar ureuëng nyang peubuet seumayang sempurna ka lhée. Nyang keupeuet bunoe geutamah lé Imam Ghazali, yaitu beutamuphom geutanyoe musafir na huköm lam agama geupeuringan jeuet kasar, geupeuringan jeuet jamak. Nyang keulimong, jinoe, bunoe nyang keupeuet. Nyang keulimong na lom neutamah lé ulama, yaitu hendaklah kekal safirnya itu daripada permulaan sembahyang itu hingga akhir. Maka jika mukim ia dalam negeri, padahal di dalam sembahyang, atau ia berniat akan mukim, niscaya lazim ia mentamamkan sembahyangnya itu. Syarat nyang keulimong, beukekal tanyoe lam musafir dalam tapeubuet dua boh seumayang. Kiban muphom, itanyoe reuncana taneuk jak keudeh u Medan. Taneuk jak keudeh u Medan. Troh di Kuala Simpang tapiôh. Óh ban tapiôh, taseumayanglah jamak, cuntoh. Tapiôh paih watée poh 4. Beurati leuhô bunoe taseumayang bak asar. Ka tapiôh, pat tapiôh? Di Kuala Simpang. Keumudian keutika troh di Kuala Simpang, lé geutanyoe ka taseumayang peurtama ilée leuhô. Asa jeuet cit, teuma leubeh gét peubuet ilée leuhô, keumudian asar. Meunyoe jamak takdim nyan wajéb leuhô. Meunyoe jamak takhir jeuet meuranggaji. Jeuet tapeubuet awai leuhô, jeuet tapeubuet awai asar. Nyan meunyoe jamak takhir. Meunyoe jamak takdim, asa tapeubuet bak leuhô, nyan wajéb beuleuhô phon. Beuleuhô phon. Kiban? Meunyoe leuhô watée droe. Kon. Nyoe ka tamong watée leuhô. Cuntoh, enteuk beu-o lé tadong watée seumayang asa. Jadi asa tapeubuet laju meusigoe ngon seumayang leuhô. Abéh leuhô, keumudian tapeubuet seumayang asa. Kan ka na dua boh seumayang meunoe bak watée leuhô, leuhô saboh, asa saboh. Nyang toh tapeubuet? Nyan wajéb peubuet seumayang leuhô. Pakon? Karena jamak takdim geukheun nyan. Ha, jamak takdim berarti asa tapeuawai bak leuhô. Nyan wajéb peubuet seumayang leuhô. Ha, jeuet asa ilée, wajéb tertib. Teuma meunyoe jamak takhir, kiban jamak takhir, leuhô tapeubuet keudeh bak asa. Bah bak asa tadong teuk tapeupah bak sidik ideh. Asa tadong. Nyan kon ka dua boh seumayang cit, leuhô saboh, asa saboh. Nyan nyang toh, nyan meuranggaji jeuet. Taneuk peubuet leuhô ilée, jeuet cit, taneuk peubuet asa ilée, jeuet cit. Tapi meunyoe asa teutarek bak leuhô, wajéb peubuet ilée seumayang leuhô. Beutôi ureuëng sapeue nyang ka trok bak tujuan, beutôi nyan jeuet-jeuet kan. Ah, nyang tadi. Ataupun teupeugah ju ilée. Geutanyoe ka troh bak teumpat tujuan. Dari inoe tajak keudeh u Medan. Umpama jih tajak silaturahmi, tameurumpok mawa, tameurumpok mabit. Dubna treb jih meunan. Dubna treb taduek inan, mantong jeuet kasar, mantong jeuet jamak. Nyang meunan. Hah? Oh, ék jeuet mantong tapeubuet lagée nyan. Padahai ka troh Medan. Ka troh bak teumpat tujuan. Memang le peundapat. Na nyang peugah, 14 uroe, 14 malam. Di luar mazhab Imam Syafi'i. Syarat, peue syarat? Bila gohlom meujan woe. Nyoe dia ka troh Medan. Troh Medan geutanyong lé mawa idéh, "Nyan pajan tariwang u Aceh?" "Oh, mawa hai, teugantung lagot eungkot ngon hana meuteue. Na tamé eungkot dua boh tông. Meunyoe awai lagot eungkot, awai lôn woe. Meunyoe teulat habéh eungkot, teulat lôn woe." Jadi hana meujan watée woe. Hana meujan watée woe. Nyan na nyang peugah di luar peundapat Imam Syafi'i, 14 uroe, 14 malam. Jeuet dong. Wah jeuet dong. Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Ateueh nama peuet boh mazhab nyan jeuet keu dia berpegang. Cuman, nyang keudua, bila meujan woe. Ka meujan woe, pajan woe droeneuh? 7 uroe teuk. Jadi ka meujan woe 7 uroe teuk. Maka na cit nyang peundapat peugah 'et kadar tujuan woe. Meunyoe gohlom mupat tujuan woe, nyan jeuet 14 uroe. Meunyoe ka mupat tujuan woe, 'et tujuan woe. Tadong Medan sibuleuen, ban sibuleuen jeuet kasar seumayang. Nyan mantong di luar mazhab Syafi'i. Adapun mazhab Imam Syafi'i, nyan keuh ka geuteuntukan 3 uroe 3 malam. Boh meujan woe, boh hana meujan woe. Meuseu ka meujan woe nyoe 3 minggu teuk kuwoe, adak 3 minggu teuk pun geubatas 'et 3 uroe. Oh, gohlom meujan woe, 3 uroe cit. Tapi meunyoe tadong peundapat laén, seulama gohlom meujan woe, mantong jeuet kasar, mantong jeuet jamak. Tapi nyan bék teumat. Hah? Nyoe 'et mazhab nyang biasa geupeugah lé gurée-gurée. Teuma meunyoe ka sangkeng that jeuet cit. Teuma geutanyoe pat sangkeng man tajak musafir pih teuthon sigoe. Jadi nyang keu meunan, syarat nyang keulimong bunoe, beukeukal seumbahyang nyan, beukeukal dua boh seumbahyang nyan beu dalam musafir. Muphom, eh? Padahai bunoe deungoe tapeugah dong idéh bunoe kandang nyang nyan. Tadong di Kuala Simpang, tapeubuet dua boh seumbahyang, leuhô saboh, asa saboh. Jadi, keutika lheueh tapeubuet seumbahyang leuhô, lam até teuh bahwa geutanyoe reuncana taneuk mukim, kon lé reuncana jak musafir. Kiban jak mukim? Hai jak mukim, tajak geutanyoe bak saboh teumpat reuncana phon musafir, aneuk mé tameukat boh peul, contoh. Troh keudeh u Lhok Nibong, ban takalon sang mangat tinggai dayah. Meuteumukim di dayah inan. Ka nyang meunan, óh ban teumukim di dayah, seumbahyang nyang jatah peubuet padub meunan. Nyang jatah peubuet. Leuhô peuet, asa peuet. Nyang barô peubuet leuhô. Ka nyang, seudangkan asa ka na niet teuh untuk mukim. Makanya hanjeuet lé kasar. Óh ban ka hanjeuet lé kiban? Ka keuh 'et kadar seumbahyang nyan sagai. Ukeue nyan hanjeuet lé. Pakon? Karena ka abéh batas deungon beurubahnya niat. Jadi ka beurubah niat ataupun hana lé troh bak teumpat musafir. Dari Medan tawoe keunoe, seumbahyang leuhô ka tapeubuet, óh watée seumbahyang asa ka troh rumoh. Nyan juga hanjeuet lé. Pakon? Karena ka troh bak teumpat. Kiban cit, dua boh seumbahyang nyan beutapeubuet beudalam status musafir. Beudalam musafir ban dua boh seumbahyang nyan. Bila takasar seumbahyang leuhô, meunyoe kasar ka jeuet lah ka abéh, nyoe jamak. Leuhô tajamak keunoe bak asar. Jadi ban tapeubuet leuhô, nyoe contoh jih meuseu ék mungken teuma leuhô ngon asa ka troh rumoh. Kiban teuboh contoh umpama. Peue geuseumbahyang dalam moto? Ah, kemungkinan meunan kah? ataupun dalam kendaraan lagée awai-awai. Nyoe keue meuseujih ho keue. Kudeh paih u kiblat u Arab keue. Dua boh seumayang leuhô nyang paih mantong lam musafir. Ban asa ka itamong lam batas nanggroe geutanyoe. Ha, maka nyan han sah lé untuk jamak, han sah lé untuk diberlakukan hukum kasar atau hukum jamak. Jadi kiban cit beumantong dalam status musafir. Teuma meunyoe ka abéh seumayang kiban, ka keuh abéh. Itanyoe Maghrib ngon Isya tapeusapat laju idéh. Seudangkan troh rumoh keunoe mantong watée Isya. Nyan hana peue ka lheueh peubuet idéh. Ha, payah lé. Karena nyang tapeubuet dua boh seumayang meunoe mantong dalam kekal musafir. Mantong dalam status musafir walaupun ka troh rumoh. Nyang hanjeuet bila dalam musafir na tinggai seumayang leuhô saboh. Ban troh keunoe u meuseujid, alah bah kukasar mantong. Pakon kakasar? Sabab seumayang nyan tinggai lam masa musafir. Nyan jeuet? Nyan hanjeuet. Kiban? Nyang keuh taqadha, tanyoe ka troh gampông. Nyang seumayang nyan tinggai dalam masa safir, hanjeuet untuk kasar. Bèk teuk alah nyoe rupa jih na tinggai leuhô watée Medan saboh watée. Tapi yoh inoe teumeuseujid droe teuh. Idéh jeuet kukasar dua rakaat, peubuet dua teuk inoe. Teungoh lôn seumayang peureulée leuhô dua rakaat. Pakon neukasar droeneuh? Hai seumayang tinggai idéh Medan. Seumayang tinggai dalam musafir, kon jeuet kasar. Meunyoe ka troh teumpat, hanjeuet lé. Meunyoe dalam masa musafir, jeuet. Dari Medan tawoe keunoe, baroe troh Aceh Teumieng. Troh inan tapiôh, umat na tinggai leuhô nyoe bak sampoe troh rumoh. Nyoe troh rumoh tuwah qadha peuet. Meunyoe lam musafir, jeuet dua, mita irit bacut bak ibadah. Seumayang qadha idéh lam musafir, nyan jeuet. Tapi nyang ka troh na teumpat, hanjeuet lé. Jadi, kiban, kampung? Nyang keu nyan limong boh syarat di dalam geutanyoe takasar sembahyang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe pakék keu iéleumé dalam tajalani ibadah siuroe keu siuroe, leubeh-leubeh tanyoe dalam musafir. Jadi hanya sebatas singkat mantong, mudah-mudahan ukeue kadang panyang umu, sehat badan, tanyoe lanjutkan kembali. Pat nyang hana muphom, neutanyong ataupun meuragu-ragu, lôn juga akan lôn tanyong bak gurée-gurée nyang laén. Wallahu a'lam bishawab, mudah-mudahan na manfaat. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى.